Nueva Guerra. Ha? Nueva Guerra. Yeah. Naimbag ng malimyamin, ay tiyan mga mapagayam, ay tiyan mga kabsat, kaya nagagayan ken Kristo. Mula kami kadag itinagayo kapag tingan nyo, baiten ti programa tayo, ti isuro ti Biblia. Baiten iti istasyon ti radio, KPRP 650 AM Pinoy Power Radio. Baiten ti panangmat-matong tinayat, ken na salve nga founder, Miss Amy Anderson. Umay kami itin nga papagayam, itin iti Facebook Live. At noon, patuloy tayong agadal kadag itinabilutukan nga sasaw ti Diyos. Kas kanayon nga ipaspasigurado dito ng programa, may kami nga mangilaton kadag iti sa ti Diyos awan surang na. At sipot talibbigan mi. Iba nagsaw ti na santo na surat na kunana. Agsaw kami kas kadag iti sasaw ni Apo Diyos. Kapitulo 4, versikulo 11. Iti muna nga Pedro. Sa aming tarigagay, iti mangisuro kadag iti atda nga maawan na mabasa. Agsipod agkaod ito nga saan nga agkapukin ni Apo Diyos. Yaman, kaya bilang palawag ay tinagapsat na amin, na banbanag, naranamidin, tigmay sa nga tao, magpunto na nga mamati. Kung saan nga ito ay katapayain ti sa o ti Diyos, o natapayain ti Santa nga Biblia, dahil ito kat nagkaod laing iti kapampangunutan, no pa'y no ibaga, nga ito ay kat saan magkadya nga makadakis nga agsipod, saan digito'y katapayati na santo na surat agbanag ngawan siya serdina digito'y nga rarabidin ti tao dito ti tema tayo ti dito nga malim dito nga rabiyete na kausan nga sangwanan na idanon ko ti panangablaw ti itong kalmay sa kada kayo may iti na kapsat to all our viewers in the mainland, our brothers and sisters in the mainland, naimbag nga Rabbi Yud, good evening to all of you. And I would like to greet Chris King Baker, a happy birthday. Ni Sister Chris, ket anak, samad na Brother Don King. So it's her birthday today, so happy birthday, Sister Chris. Sama din birthday ni kapsat na Caroline Garcia. Happy birthday again, Sister Caroline Garcia. Manipod ti Waipaho, Hawaii. Ngayon, masigod nga, bueno, dito yung kakapsat nga taga Ilocos Norte. From Bado, Ilocos Norte, Villa Milagrosa. Bueno, Santa Milagrosa. Ay, jay, Bado, Ilocos Norte. Kaingungot ni kapsat nga Rodel Garcia, manipod iti Murong. Bado Ilocos Norte, but they are really here in Waipahu, Hawaii. Sabat din nga advance happy birthday kay ni kapsat nga Eddie Mardagio on December 25. That will be Wednesday, if I'm not mistaken. Nembag mo ka pa nagkasangay ni kapsat nga Eddie Mar. Handa nga na pa nagalang ti Jesus. So Eddie Martin ay panagang mo pa na happy birthday to our brother Eddie Mardagio. And to all of you who are celebrating your birthdays, happy birthday to all of you. At mga kapatid natin sa Ilanggapo na kami nakikinig at kayo'y sumusubaybay sa aming programa. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. At hiling po namin na pagpatuloy ninyo ang inyong pagkikinig at panunood sa pamamagitan ng Facebook Live. At kung kami po ay nakatulong sa inyo, let us know. Ipagpaalam po ninyo sa amin kung kami po ay nakatulong sa inyo sa pamamagitan ng programa nito. At kung gusto po ninyong mas marami pa ang mapag-aralan salita ng Panginoon, you can invite us and we can study the words of God privately in your houses. Sa lahat ng mga kapatid na OFW,
nakadado na iti OFW nga amang subsubaybay kada tayo kaya tinakabsa ang kaya nga may nagana namin ay mi nga papagayam ngem agyaman kami iti patuloy nga suportayo iti programa tayo ti isuro ti Biblia karigiti kabsat ti Pilipinas nembag nga panagdingbingyo panagbibuyayo iti Facebook ket danon mi manipot ti Hawaii iti na ragsak ken patuloy kadi kumalay nga kinabilig kinatibkir tayo iti panagpamatikin niya po Diyos. So as Brother Melvin has announced earlier, ang patingga kakapsat iti bakasyon tayo dili Hawaii ket this is my second to the last appearance in this program. My last appearance with this program will be on Thursday evening, and so I ask you to please follow us also when we are in the Philippines. You can follow the program Tesoro ti Biblia in 4 different radio stations in the Philippines. Mabalindak to nga Mangigan, Mabuya, iti station DCJC, iti Siyudad Tilawan. Stamoten nga mabalin nga datayo, iti RPN DCRL, iti Siyudad Tipata. Wenno datayo, iti RPN DCBS, iti Siyudad Tibagyo. So, either of these three ay tinagapsat. I-monitor nyo lang, dijay Facebook Live yun. Iti oras ti las 12:30 iti kada Domingo magrugi iti isuro ti Biblia program iti station tayo Action Radio DCJC iti Siyudad Tilawan. And then after that alauna iti malay magrugi iti programa tayo iti isuro ti Biblia ti RPN DCBS iti Siyudad ti Baguio ken iti alas 12:30 o media yung gana tila sa dos. Mangrugim iti programa, iti suro ti Biblia, iti stasyon DC, RL, iti Siyudad ti Batak. So, nawanak kalagi dyan yung stasyon ti radyo, iti nakapsat, at dyan ni kapsat nga Edgar Corpus, at dyan ni kapsat Medi Batangan, kaya digiti Edwan, anak na, at dyan ni kapsat nga Gregorio Maluga. And I'm happy nga tumultulong mo iti programa ni George Maluga. Kaya kasama din tumultulong mo iti programa iti Burgos Ilocos Norte. Matunan dito ni kapsat Roger Rivera iti 90.1 FM ti Radyo Carruba iti Iliti Burgos. Isuro ti Biblia ngagan alas 7 ngagan alas 7:30 iti aldaw ti Martes ken I think Martes ken Huwebes ti Huwebes ngagan iti alas 4 ngagan alas 5 iti Balim. So maragsakan na iti panagserbik kada kayo iti kabayatan nga kadami nga bakasyon iti Hawaii ket oreno adda kamton ti Pilipinas dawatek ti panang subaybayo kada kami baiten ti patuloy panagagal kayo kadagiti na balitukan masasaw niya ako Diyos. So iti dito nga ron nga kanito intayo man warwaren di paulo ti pagtutungtungan tayo ti dito nga kanito nga dagiti banbanag nga ipagarup ti tao nga naimba nga digitoy ket agkaod ka digiti bukod da nga kapampanunutan ngem may kontra iti kapampanunutan iti Dios. May sangabanag nga saan nga maikan iti pateg iti kaadwan nga kunkuna nga mamati kini Apo Dios kadagiti nga aga. Apayagsipod kaya iti panangipagarup iti kaadwan nga tao ay iti nakakapsat nga lakit di nga granit da kadagiti pagarupda nga nimba
Dahil ito makay-ayo mo, iti matang ni Apo Diyos. Yung ginahan tayo di jay isuro, ti Biblia ba iti, ti panang isurat ni Bambat ng Isaias Kapitulo 55, iti Isaias iti versikulo 8, ang ingana iti versikulo 9. Kadagiti panunot ko saan nyo apang panunot. Kaya't kadagiti daldalan niyo saan damot daldalan ko kuna ti Apo. Takas kadagiti lang langit na ngato dagam ti daga, kas tama dagiti daldalan ko na ngato dagam kadagiti daldalan niyo. Kaya't dagiti panunot ko, kaya't kadagiti panunot niyo. Ay tenmi nga papagayam, kitaan tayo di jay panagpuna ni Bambat ng Isaias. Ganito yung surat na, dito yung agapu ka na po Diyos, dagiti pampanunot ko natin Diyos, saan nyo idang nga pampanunot. Dito kung punat kada kayo nga, at dagiti banbanag na ipagarup ti tao nga iba. At dagiti pagarup ti tao nga nasayaan. Gaputan na kitaan tayo perse, di jarami din dasal mo tayo nadakes. Ayan, ako nga iba nga nadakes. Nga magsipod ta dagiti kasaan nga naggapo iti pampanunot niya po Diyos. Dito yung katagbalin nga baring-baring. Ay, agbalin nga baring-baring. No biyak nga napisikalan, napintas unay dagiti pampanunot ka na imba. Napintas unay dagiti pampanunot ka na sayaan. Ngayon no iti biyang iti na espirituan. Lalo no dahil ikit ipato tayo, baga tayo, nga para kini Apo Diyos. Masapon nga siguradon tayo, nga dagitoy, nga arabidin tayo, mayan nato, kadagiti pampanunot iti Diyos. Kasi, diyan Diyos, nga pagsirsirbiyan, itong gagmay sa kada tayo, ay ito nakapsat. Awan, tinalipatan na, nga inbilin, awan, tinalipatan na, ngayon baga, pinaisurat saan nga nagpura dejay inted niya Apo Diyos nga kapampangunutan na tapno ni tigasta ket agdapay ipato tayo nga nasasaya at ngayon diya pampangunot niya Apo Diyos. Iso nga amuyo iti nagsurat ni Apostol Pablo kadagiti iti libro ti Arami. Iti kapitulo 20 iti versikulo 27 kuna nata saan ko abinaybayaan di pa nang ipakaammo kada kayo ti amin abagbaga ti Diyos. Iti kayo nang sawin, saan na nagkurang ni Apo Diyos, iso nga nang ipakaammo, kadagiti nagsurat iti dito nga libro, ay tinakapsat. Dagiti banbanag nga pagayatan na, dagiti banbanag nga kasapulan nga rami din tayo. Napatak di jay pagayatan ni Apo Jesus, Apo ni Apo Diyos. Iti saan tayo kumaan nga panangi panagrason wano panangaramat iti panagrason nga dito para kina Apo Diyos tanay bagmot di pampanunot amuyo nga rami dito yung nga may isang dakkel nga hemplo iti pasinti na santo ang surat ano pa ino adda iti napintas nga panggap. Uno at iti napintas nga kapampangunutan tayo may isang tao. No saan tukit kapampangunutan niya Apo Diyos. May isang nga kinabaring-baring. Iti may isang nga makasaritaan, iti muna nga Samuel, Kapitulo 15. Sa dinno nga ni Ari Saul, na ibiling nga maparnagubatin ti Amalek, kaya iti bilin nga na iti kilbuana ay iti nakakapsan. Kasapulan nga dadaalin na nga ikisat amin nga ikutan dito nga ili. Saan na nga isakit ita? Patayin na nga pagpada lalaki, babae, ubing, sususo, baga kang karnero, kamilyo kang aslo. Kapitulo 15, versikulo 3. Iti ang babang tandao, tibilin, nga inawat ni Ari Saul. No man's land, kumakadagiti ng aldaw. Awan, iti, kasyan na. Narigat nga misyon, ngayon, agsipod tabilin dito'y na Apo Diyos, kasapulan nga matumpal.
uri sususo ka na tao din patayin. Uri nagkukukun na lakay patayin. Apay, daytoy kitbilin ang masapol nga pagtulugan. Daytoy kitsao ni Apo Diyos. Nga kasapulan nga ipatumpal kinaramide. Ngayon ni Saul dinapag ay binyag na mo ni Ari. Daytoy nga napandad din na dahil ang Melisita, Amalek. Estamos tinilasin na, dagiti, nalulukman, na karnero, baka, kalding. Kaya tamuyo, di jay rason ni Ari Saul, kinunana, ay tinatapsa. Iti kapitulo 15, ejay versikulo 20 and 21. Ket ni Saul kinunana kan Samuel, when nagtulnugak iti timot ni Jehovah, ket nagnaak iti dalan anang ibauran kaniyak ni Jehovah, ket inalak ni Agag nga ari ti Amalek, ket dinadael ko ngayon kisat dagiti Amalisitas. Ngayon dagiti tao inalada ang naggaputi samsam, dagiti karkarnero ken bakbaka. Ket kagunaan kadagiti banban na gamay pay tapno idatunda kini Jehovah a Dios mo ijay Gilgal. Ay tinagabsat agdaan ni Ari Saul itinapintas nga rason. Aya kano kitain tayo nga dakes di jay panangispal ni Ari Saul kadagiti nalulukman nga naman. Ket saan nga dakes di jay rason nga pagkaaramatan dito abe ang sipot ta maipaya pagdaton kini Apo Dios. Aya maipaya pagdaton kini Apo Dios. Iso nga di ka panunutan ni Apo Dios. Kasapulan nga matay amin tao ken animal ijay Amalek. Ngem gapu iti napintas apang panunot ti tao. Inala na, nagayay nalulukmay, tapnon idatong da kinamo Diyos. Yung magsipot nga ro, dahil tenmi nga papagayang. Tadya panunot ni Apo Diyos, saan nga maitunos diya panunot ti tao? Asin nung nga ro, ti mapapati niya. Asin nung nga ro, data, iti agdaan, ti pakababalawan. Babalawon tayo ka din ni Apo Diyos. Saan? Kasapulan nga sumbatan ni Ari Saul dati nga inarabid na. Dati inarabid na, no pa'y adda tinapinta sa kapampangunutan na. No pa'y dati nga kapampangunutan na may paaya para ka na po Diyos. Nadusa apay, agsipod ka, sumalungasing, idya kapanunutan ti Apo. Napintas diya pang pangununot na, yung naikontra diya kapanunutan ti Apo, iso nga ko na ni Apo Diyos, dinusa na ni Ari Samuel. Agdaan ayan ni Jehovah agat dakila ragsak, kadagiti dato na po urang kin sakripisyo nung ti panagtulnog iti timot ni Jehovah. Agto iti panagtulnog na mimbag ng sakripisyo, kin ti panangipagag, ngayon iti kinalukmag, dagiti karkarnero lalaki. Kati kinasukir iso ti kaslabasol apang kukulam, kin ti kinasukir iso ti kaslapan naggrukbab, kadagiti lagladawan ken di Dios. Ayan. Agsipot ta si ka binabayaan ti sa ni Jehovah, iso binabayaan na kamay manipo di ti kinaarin. Anya tinarami, nagragsak ka din ni Apo Dios. Gaputa adda dagiti nasamsam, nga nalulukmog nga baka, nga idatong da para kang panasaan. Ngayon, agsipod ka kinontra ni Ari Saul, di ka pampangunutan ti Diyos. No panempag ya pinampanunot na. Dito yung katpasol. Iso nga na dosa ni Ari Saul. Dito di kan kanayin ngayon pagpakawat taga tayo. Ay tinakapsan. Nga anyaman, nga ipato tayo nga naimbag. Anyaman, nga ipato tayo nga nasayaan. No dito'y may kontra, iti kapanunutan ni Apo Diyos. Mangitunda, nga mangitunda. Hindi ako na tayo nga, magkuna tayo nga, pagkadadailan kita. Ngayon kita niya.
Nagbalin tayo nga natulog kuma, e di ka panunutan ti tao. Huwag ka panunutan niya po Diyos. Nga lupay may kontra, e di ka pampanunutan tayo. Lupay saan tayo kuma nga maaksepta. Nga magsipod tayo, di ka panunutan niya po Diyos. Lupay may duma, di ka panunutan tayo. Agtunog tayo, anya iti bunga na. Anya iti dating na, nga na yung bagabanag para kada tayo. Hintayo mo't kitain ti may siya nga pagkasalitaan. Iti libro na iti ari ay iti nakinabsan. Nga dito'y adamit, dedya kuna tayo nga pagkasalitaan na kapampangunutan ti Diyos may kontra, dedya kapampangunutan ti tao. Nga magsipon, tada ito'y kapampangunutan ti Diyos. Dejay nga tao, nupi agdaan, iti may do mga kapanunutan, di kapanunutan ti Diyos. Mangitunda lagta, uno mangitunda, iti na tayo na yung bag na kapayaan, pagbanaga. Yung baga malayong gani kapsata Garcia, Renato Garcia, ti bago, kapsata Yuli Bravo, manipo iti Lapugan, di Cagayan. Yung baga, Haldawyo, bigatyo, ayan tinakapsan. Kung na iti Kapitulo 5, iti libro ti, may kaduang ari. Dahil iti mabasa, iti Kapitulo 5, gingana iti versikulo 15. Yung tanuhan tayo nga mabayag, istoryahan tayo, at damay sa nga soldado, dahil iti naparabunan, iti adu nga panagbalaygi. May sa dito nga man nakiguwa nga taga Syria. Ngayon tinartarabay niya Apo Diyos si Suna kadagiti pan nakigugubat na ket adu dagiti nagumpunan na nga balaygi. Ayatin mi nga papagaya. Ayatin mi nga kakapsa. Tila problema kada ito nga soldado. Adan sakit nga tukutin. Katigiti ka panawin na ayatin mi nga kakapsa. Naadaan ka iti sakit nga kukutin niya. Naadaan ka iti sakit nga kukutin. Dahil ito'y may sina ka iti tao. Ngayon siya po taga Syria, mga ngiti Israelita kada gidi nga panawin. No ag sakit ka iti sakit nga kukutin. May bilang ka nga sa ana na dalos. Kapitulo 13 iti libro ti Levitico. Versikulo 44 hanggang 46. Iso ti tao nga kukutel sa ana na dalos, ipadi batad nanto nga ipatalged, nga iso sa ana na dalos, sakitin na agda iti ulo na. Kit ang kukutel nga sakit, nagiti pagananay na maray agdanto, kit ibuok ti ulo na maukray to, kit abungan nanto, teking nga to abibig na, kit agpukaw to, saan na nadalos, saan nga nadalos, dagop dagiti aldaw ti panagbiag na, panagbayag na kanukuha na sakitin. May bilang to asaan na dalos, iso saan na dalos, agwaywayas to iti pagnaidan na, iti huwag ti pakaso, iti pagtainan na to. Agasin, may sa kumanga ili. Ayan. No agkukutin di tao. Irwarday di ili. Irwarday di karuba. Agwaywayas, iti balay na. Ayan. Agigana aglay. May rasi, may siyasi, agsipod, ta saan isuna nga nadalos. Dito ti kasping ti maysa, nga agsakit ti kukutil, iti daan nga tulad, kadagit yung daw, dahil inadawan na iti basol. Dahil yung sakit ka kukutil, inadawan na ti basol, nga no ti basol, at dahil ti tao, dahil ti naibilang nga saan nga nadalos, wano maisina, iti Diyos. Ngam saan nga di iti topic ko tayo iti nagkakapsan. No di ka di kaadda iti pampanunot ti Diyos nga kung kontrahin ti panunot ti tao. Itata, dahil iti nga soldado, adda iti babaunin ni asawa na nga may isa nga balasitan nga naala na manipod iti Hudyo. Dahil iti may isa nga Israelita. Kaya adda rin pagana, nga adda iti mamatuy diya Israel,
nga mabalin nga makaagas ken kuana ay tinakakabsat. Iso nga ni Naaman napan nga rod ejay Israel ket imuna nga napan ejay ari nga bilyang ari medyo nagluksaw dati panalipagarup na ket kayat ni ari di Syria ti magbangon ti gubat ken kuana ta kunana Diyos ak aya amang patay ken mangbiyak kuma kunana di bersikulo 7. So nga nagluksaw dito nga ari nga may dinangag ni mamatto nga Eliseo di may papan ken Naaman kun ni Eliseo oy baumukan niya kaapo dito nga Naaman tapnon mamuan na nga adda Dios ti Israel. Dito ti panggep nga kasapulan nga may pakaawat, may pakaamo nga adamay sa nga Dios nga man nakabalin namin na makabalin nga mga atas kini Naaman. Kita siya sino iti mayata na yan nga makangeg nga maagasan. Di kan ijay ragsak ni Naaman siguro nga nakadamag nga dati may sa nga mamagto nga makabalin nga mangagas. Ijay kukutol na nagtaras nga rod nga napan. Ijay balay ni Naaman. Ito ta ijay versikulo 9 kunana kapitulo 5 ti may kadwang ari. Iti kasta ni Naaman may agraman kabalat kabayo na kinlugan na ket nagsarbing iti ruangan ti balay ni Eliseo. Ket ni Eliseo nang ibaon kang kuana kinunana inka katagdigos ka mamin dito adaras iti Jordan ket tilasat mo mabaliwan to kang kuana ket nadalos kanto. Ni ari ni mamatong Eliseo iding addan ni Naaman ni jay ruangan ti balay na. Imbaon na di babaonin na ket kunana inka ibaga kini Naaman kamo pa nagdigos di karayan Jordan bumatok ti mamimpito ket magasan di kukutay di ka di babaonin napan kini Naaman kunana ken Naaman kunana ni amok nga mamato inka bumatok mamimpito ejay karayan Jordan. Amo yun dito nga Naaman nagluksaw apay wala ta siya sino ni Naaman may isa nga malalaki nga soldado naturay aya nabili dito ket na tanyag kuna na ti Tagalog ket na panit may isa nga mamato di man lang wimuar dito nga mamato tapno ni tikasta mapan nakitain dito nga Naaman. Iso nga ni Naaman nagluksaw ket kunana adtoy a pinampanunot ko ini. Podno nga isurong muerto gana kanna katagtader ko ket dumawag ket tinagan ni Jehova nga Dios na ket tiapros nanto ti iman ay tiraboti diso ket paimbagin nati kukutel. Diya ka pampanunutan ni Naaman kunana adtoy nga pinampanunot ko. Anya diya pampanunot na. Nga di diya kuma may sa nga mamaturumwar manipuli diya balay na. Kaya ti patay nanto di iman na diyan ti kukutel agkararag ka na po Diyos insigida nga maraingan. Dito diya pampanutin ni Naaman. Nabaga bigat ni Mr. Eva. Ay Mr. Eva. Kaya dito ti pampanutin na. Nga agkararag kuma di diya mamato rumor di balay na aprosan na di diya kukutel. Ngayon di pampanunot ni Naaman hanga iso ti pampanunot ni Apo Diyos. Tati kapanunutan ni Apo Diyos umanayin di na ibaga nga kasapulan nga mapanagdigo si Jai karayan Jordan deta ti kapanunutan ni Apo Diyos nga naibaga ba ito ni kimay sa kamamag to. Ayan. So anyamang nga napintas nga pampanunot ni Naaman dito ikat may sa nga banag nga awan iti bilig na no diket mapaturay di ka panunutan ni Apo Diyos kasapuran nga mapanagdigos. May kadua nga kapampanunutan ni Naaman nga adda iti napintas pa nga rason apay wala ta apay nga ibaon nagpalangi di karayan Jordan
Adto iti abanag ng parpar, akarkarayan ti Damasco. Saan daya nga nasasayat, ngem kadagiti so amin na dandanon ti Israel, jak ay mabaling, ti agdigos kadakwada kit madalusan. Ayaw iti nakapsat, di pampanunot ni naaman ko na napimpintas pa ti karayan, ti abanag ng parpar. Madmadipay digiti danom, ay Israel, apay gadya pala pag-ibaunan na kaniya. Kaya napipintas pa dito, amoy iti pampanunot ni naaman maya. Napintas, apay. Nasasaya at di abanag ng parpar, nga mabalin na ko mga pagdigusa. Laeng saan nga isudeta, iti kapampanunutan ni Apo Diyos. Iti kapampanunutan ni Apo Diyos, mapan, iti karayan hurda. Awan suruk, awang pura. So, ag kontra, di kapanunutan ni Apo Diyos kung kapanunutan ni naaman. Ngayon nun pa'y kasta, ay tinakapsa. Pudno una di ako na ni mamatong Isayas. Nga di pampanunot ni tao, ida nga pampanunot ni Diyos. Karena nga ito di pampanunot ni Diyos, ng pampanunot ni tao. Iso nga, dahil nga naaman, agsipod ka, padayawan na di ka pampangunutan niya Apo Diyos. Napanagdigos, kahit kalpasante na mimpito, nga ibabatok na, ejay karayan hurda. Kuna na di versikulo 14, ilasag na nabaliwan, ang kaslasag, tubing abasit, ket iso, nadarus, iti. Ay tinakapsat, kaano nga nagbalin nga nadarus. Idi nga sinurot na, di di ka pampangunutan ni Apo Diyos. Idi nga sinurot na, di di bilin ni Apo Diyos. Isulain, tigundaway, nga nakalay nga na manipod, iti kukutin na. Ti isu tayo dito yung itinakapsat, kiti isu ti ka panunutan di tao. Ti isu tayo dito yung kakapsat, kiti isu ti ka pampangunutan. Ti Diyos, nga nangat-ngato ng ti ka pampangunutan di tao. Nga niyaman nga ure no kapipintasan di diya pa panunot ti tao no saan nga isu iti kapanunutan ti Dios. Ure kasanot kapintas ti kapampangunutan ti tao no may kontra ito iti kapampangunutan ti Dios. Agbalinto nga bareng-bareng di kapanunutan ti tao no isu iti aramidin na. Isu nga kung noon ay mo ito di surat ni Ari Solomon, iti libro ti Ecclesiastes. Kuna di kapitulo 12, kapitulo 12, versikulo 14, iti libro ti Proverbio. At dadala na kasla na lintig, at iti may sa katao. Ngayon, titumpal na, daldalan ni patay, at 14-12 ko na kumain. E di 14-12 iti proverbio ko na adadala na kaslan dalintig iti may sa katao ngam titumpal na daldalan ni patay. Dede kung natayo nga panipagarup nga naimbag na di aramidin ti may sa katao. Ngam ti pagtumpalan na dita saan nga pagimbagan ngam kit di pakadusaan ay tinakapsan. Saan na pakayaywan niya ang Diyos. Uray no kasanot kapintas di jay kapanunutan ti tao, ipatumpal na dito nga kapanunutan, iplano na dito nga kapanunutan ki ipatumpal na santo nga makayayo kini Apo Diyos. Nebag nga pa nagbibuya ay classmate tayo, batchmate Teresa. Okay. Hello, Teresa. Ibag nga malay, nagbagal daw. Ito tayo ito nakakapsa. Sakbay nga ipagpatuloy ito dito nga leksyon. Kaya ko na yung ipakaawat ay tinakapsat nga dito'y panangihiruan mi kadigito'y nga banbanat saan mi nga gangdat iti mangpasakit tirik na ti uray siya sino nga magsipod ta pagtutungtungan tayo ti pamati dahil iti banbanag nga naisurat iti Santa nga Biblia isuda nga mangtubay iti panagpamati ti tunggal may sa katatayo
saan kuma nga agbalin kami nga kabusuryo. Gapu iti panang bagami kada kayo iti punto. Deta ti insura ti di ni Apostol Pablo kada kiti taga Galacia nga kunana nagbalin at ay nga kabusuryo. Gapu ti panang bagak kada kayo iti punto. Ilaing isyu kakapsat ay iti nga magagayem. Dedya kadi kapanunutan ni Apo Dios. Iso iti mapaturay uno ikonsidera tayo kadi dagiti na imbinta sa kapampanunutan ti tao. Ket na ikonsidera tayo dagiti kapampanunutan ti tao. Ket aramidin tayo nga ibilang nga paset di pa nagpamati tayo makayayo kadi kini Apo Dios. Ay temi nga papagayam no kitaan tayo ti aglaw-law kadagito yung panpanawin. Nakaragragsa. Tigulan ti Disyembre kunada iso ti kararagsakan nga paset iti bulan ti tinawin. Agsasalupang nga panagragsa, agsasalupang nga pangpanga, agsasalupang nga party, programs, gift givings, and so on and so forth. Ay tinmi nga papagayam. Iso nga ibagbaga naman minsan kakaasi tayo nga agbanbanog iti sangapulo ket maysa nga bulan agururno nga gaspunte na iti maysa nga bulan Disyembre. You see, kakaasi tayo nga mangkitkita no anya di paggastuan tayo yung mamuyo dagiti negosyante, kakaasi da nga mang pampanuno. No kasano nga maala da amin di kwarta tayo. So, agtaktaka tayo no apay, nga dagitoy nga negosyante, bumaknang ta nga bumaknang. Iso at tayo tikit kitain da. Dati maala da, dagiti pagbandugan tayo. Balitin, iti panangkita, di tayo pagkapsutan tayo. Ano pagkapsutan tayo? Pangpangan, party, ragragsak, asinot na kinaba. Dayay, negosyante. Ngayon na kung natayo, arawan maminsan lang makatawid. Ngayon mo, dito yung kadikit umisok ay tinakapsa. Kayat tayo nga irwa, kahit balitin di makumpuna tayo nga Christmas time. Christmas time, Prada, so there are so many celebrations during Christmas time. Kaya sigon iti kaya nga sa awan ti Christmas isukano iti panang celebrar iti panakayanat na po tayo ng Yesu Kristo. So dito ti rason no apay nga agda dagiti adu nga ragragsa dagiti adu nga selebrasyon. At kami DJ mabasa kita tayo man DJ mabasa iti Biblia. Idi naipadamat ti panakayanak ni Apo Jesus kadigiti agpaspasto. Kunana kapitulo 2 ti libro ti Lucas. May isang anghel ti Apo nagtader iti arpadda ket ti dayag ti Apo linikmut na eday ti ranya. Ket nagbuting daunay ket ti anghel kinunana kadakwada di kayag buteng taad toyegan kayo tinaimbag adamag ti dakkel ragsa ama ipaito kadagiti aming nga tattao. Dakkel nga ragsa. Di padamag di jay anghel ngem apay nga ragsa agsipod tanayanak di jay manubot iti deti manubot kadagiti paspaso tayo di ka dakkel nga ragsa kasalubot nga ron di ragsa nga aramidin ti tao kadagiti nga tao deti kadikit may tunos di ay kapanunutan niya po Diyos. Umuna-una ay itimi nga papagayang awisik itong dalmay sa kada kayo nga mga ramid iti bukod yo nga panagsukima. Sukimatin nyo kadi no deto yung balikas kahit ada nga tapayain ti suro ti Biblia. Naglagipin tayo nga iti December 25
there is no evidence. Awan apulos ti ebidensya that December 25 is the date when Jesus Christ was born. Saan nga mabasa iti Biblia? Na italiman iti Biblia. Di petsa panakayanak ni Apo Isus. Saan ba nga babasa iti aniyaman at libro? Saan nga naisulat? Haan nga nailanad dagiti makunkunang historiador kay iti tiyempo na puti ng Kristo. They were already historians before, but they were able to write the exact date when Jesus Christ was born. Kasanungan adda ti December 25. Adda ti tempo ti Roman Empire. Adda di jay adda di jay mabangon nga saan nga panagkinaawatan. Dahil ang tuturay gapo, dahil di adda di ay makunkuna nga Kristiyano, adda di makunkuna nga pagano. Ang tatlo ni di kasta, kita saan da nga kontra, kung makapagdanggay da rin ito. Iti 4th century ay ito nagkakabsat. Baiten iti maysa nga papakagnagan Julius I. Ideklara na December 25, isok pa na kayanak na iputong sa Kristo. Pero dito'y nga December 25, it is a pagan festival. Nga kuna na to'y it is a festival celebrating the birthday of the honoring the sun, Saturnalia, and the Sol Invictus, or the unconquered sun. The date was deliberately chosen to replace or absorb pagan Roman festival. Ay dinagap sa tapnon ti kasta pagpadpadan ti pagano nga mong celebrar ti December 25 kas panaka yanakmet di Jusunda nga ang conquered sun wano panang padayo da kini Saturn ay bagada buten nga isang panakayanak ni Apo Isus di ka ag-celebrar mo dagiti Kristiyano, so both pagan and Christians were celebrating during that day. So awanin ti kontra ang papata ka ag-celebrate and di maramid ka digitoy nga festival ti Roman festivals iso iti fiesta panagpapangan panagragragsa panagitid ka digiti regalo panagsindi ka digiti kan kandela, and it was said welcoming the return of the sun and longer days after the winter solstice. Di mapansin nga numalpasin dito nga petsa ay tinagapsat mangrugin nga umatidog ti aldaw. Kasi December I think 21 or 22 dahil ti kaatidugan karabii. Itintero malubog. After that, inot nga mangrugin nga umatidog ti aldaw. So, dito ka di December 25 at daan iti umanay nga ebidensya manipod ti Biblia no isubot na iti panakayanak ni Apo tayo ni Kristo ay tenmi nga papagayam nakitain tayo iti Biblia iti kapitulo 2 mabasa tayo iti versikulo 8 kunana ket adda pastor iti jebet laeng nga daga nagyan iti away nagayaywan nagpuyat iti rabi kadagiti animalda ket ti maysang anghel ti Apo nagtaader iti arpadda ket ti dayag ti Apo linikmut na ida iti ranya ket nagbuteng daunay ket ti anghel kinunana kadakwada di kayag buteng
adto igan kayo tiniyang pagkadamag, tinagkalaragsak, ang maipaito kadagiti amin nga tattao. Tayo nga aldaw na yanak, kada kayo ijay iling gabi, timay sa ama ng isalatan, isu ti Kristo nga ako. Ay tindi nga papagayang anya, tiraso. Kaya, nuapay, ngawan ti pamanikmek, nga ti deti nga panawin, ti panakainak niya ang Isus. Muyo, kadagidi nga panawin, naibilin ti mapan panagrehistro, dagiti tattao, kadagiti bukod na naili, deta kat bilin, iti Roman Empire. So nga ni Maria nga masikugidi, kasapuran nga mapanda, iday Bethlehem, dahil so iti ili ni David. Itata, saan nga mangyatnag kay ti gobyerno, ti Roma, nga at dati pa nagpagkad, dagiti umili, haan kang makapagbiyahe, iti tiyempo ti isno, kakapsa. No nagapan kayong kadagiti lugar nga isno na, haan ka nga makapagbiyahe, kadagiti nga panahon, awang mo pala iti tren, awang mo pala aeroplano, awang mo pala iti, at ti bus, kotse, no dikit di magmag na. Ayan. Iso nga, may sapay nga palawag ti Biblia nga saan nga Disyembre, una ta, dagiti agpaspasto. At dada idi itirwar, dagiti balbalay, at dada iti pagpasturan. Kahit saan, dumakapan kay ti may sa nga lugar, nga agisis no. Kadagiti nga naldaw kang usap na buntis no, nakapantay ti may sa nga lugar nga agisis no, pasaray gana iti luppo di jay kapunbuntis no. Anang orti ka rin dali dia karnero, iti tiyemputis no. Kasano magbantay ka, kadagiti ipapaarap mga karnero, kadaka iti ruwan, nga magaburang katis no. It is impossible. Ay tinagapsat. So, dito yung December 25, may salain na patta-patta, kan kapanunutan ti tao. Nga lupay di di panggat, kit iso iti panangibigay, panangtid iti honor, panangpadayaw iti di anak ti Diyos nga iso niya putong Kristo, iti panakayanak. Ay tindi nga papagayam, napintas di pampanunutan ti tao. Ngayon dito kadikit, busurin na di kapanunutan ti Diyos. Wen, apay, agsipod ta. Ti Diyos sana ngayon pakaammo kada tayo. Ti eksakto nga panakayanak niya po tayo ng Kristo. Apay. Wen, apay nga ta. Saan tayo nga gamagin? Apay apo nga saan mo ngayon pakaammo. Daga saya tag-celebrate ti birthday. At adda na tayo, nanggigkuha ko na hang kanong dakes na silibraran di panakayanak ni Happy Isus. Maybe yes, maybe not. Dakes, punusan ka na yung bag, you are celebrating the birthday of Jesus Christ at the wrong day. Because you cannot determine that the December 25 is the real date nga nayanak niya po tayo nga Hesu Kristo. Kumusta ni kapsat nga Anita? Yan ba nga, aldal mo kapsat Anita? Kaya, haan mo nga maibaga nga December 25 because there is no evidence showing that December 25 was the date when Christ was born in Bethlehem. So, kasanot ta. Ngay bagaw nga padayawam, niya po Isus ideal daw nga panakayak na, when in fact he was not born on that day. And so, sa dinlo iti yung tinipangalaman na pintas marapon, may kontra na ito yung kapanunutan niya po Diyos. Because God has never commanded us saan na nga inbilin nga pulos, nga intayo celebraran, di pa nakayanak niya po tayo Diyos Kristo. There is no evidence
nga dagiti imuna nga Kristiyano. Manipod iti binulong iti baro nga tulad. Awan ti nang celebrar iti panakayanak niya po tayo ng Yesu Kristo ay iti nakakausan. Kasi no kuma kagapuda ito iti kapampangunutan niya po Diyos. There should have been a commandment commanding us to celebrate the birth of Jesus Christ. Nang tidkuman iti wagas pamuspusan no kasano nga maselebraran tayo di Japan na kayanak niya po tayo sa Kristo. Yes. Ano gutin tayo can we believe that Jesus Christ was born in Bethlehem? We believe that Jesus Christ was born from Virgin Mary. Baiten iti panakabalit ti Holy Spirit. But we do not believe that Jesus Christ was born on December 25. Dahil ikot kapagpanunutan lang di tao. And because most of the people today are celebrating Christmas because they believe it is the birth of Jesus Christ. Dahil ikot may tulo si di kapanunutan ti tao. Kapanunutan ni Apo Diyos. Saan? Dahil ikot may kontrahaan nga apuniran ni Apo Diyos. Dahil yung ar-aramidin ti tao. So, anya nga ti serbina, dagito nga selebrasyon. Anya nga ti serbina, dagito nga pamadayaw ka na po yung Yesu Kristo. In vain, kakapsa. Awan iti serbina, dagito kat baring-baring apay. Ti baring-baring, iso di dya panagtulnog, panagaramid. Kadagiti bilbilin ti tao, ngayon ito kay ibilang da, nga bilbilin niya po Diyos. Iti Kapitulo 7, iti libro ti Marcos, kunana ti kastoy. Ngayon bareng-bareng, ti panagdaydayo da kanya, isursuro da kas pagalagadan da, dagiti bilbilin, dagiti tao. Tabaybayan nyo ti bilin ti Diyos, kat surutin nyo ti ugali, dagiti tao. Is Christmas a commandment of God? No. Anang it is a tradition. Ngay bilang tatta, dagiti aduno mamati, nga bilin nga gapo ka na po Diyos. No, it is not a commandment of God. Dahil yung naggapo, iti kapanunutan ti tao. Kit no saan nga naggapo, iti kapanunutan niya po Diyos. Sa din no, iti pangadawang tayo word di pamadayaw tayo kinaputin sa Kristo. Nung nagkapula, hindi bukod tayo nagkapanunutan. Isent it nga ni Apo Isos, inbinsa-binsa na iti baro nga tulag, nagiti banag nga rebeng tayo maramidin. Tapos may ayo tayo isuna. Yes, sana nagkuna. Naisurat kan amin dito sa Santa Biblia. Dahil kung na tayo warto, agadal iti Biblia, kung na masapol nga, the command. Where is the command? Nga bilinin, nga celebraran tayo iti panagaynak ni Apo Isos. Where is the command? Nga, no kasano nga, celebraran tayo di panakayanak ni Apo Isus. And where is the approved example? Sa dinno ti ehemplo, ngayon suro ti Biblia, no kasano, ngayon tayo, alaglagipin di panakayanak ni Apo Isus Kristo. Ti salutsog dakas aya, no, titipon tayo man, katanggay tayo ngagpapangan, no? Nawisin lang nga may magipangan, very good. Umaya ka. But if we agtitipon tayo, nga kuna tayo, we celebrate the birth of Jesus Christ. Ay, hangay sa makagapua, ay ito nakakapsa niya. Mali din yan. Agtitipon tayo, magpapangan iti bulan ti Disyembre, good. Magtitipon tayo ti sagot, iti bulan ti Disyembre, good. But, samon to yung baga, Merry Christmas. Why? Kablaon diya tao, Merry Christmas. Why? Apa nga kablaon diya tao, Merry Christmas. Kahit mo birthday ni Jesus ti Christmas, Merry Christmas po natin kay Jesus nga di pa ito nga tao. Because it is the day, kunayo it is the date, or it is the birth of Jesus Christ. And then, apa nga rin nga kablawa ti pa mga tao. Kasi diya nag-birthday ati kablawa. So nga, imbis nga Merry Christmas, muna tayo, Happy Birthday Jesus muna tayo. Well, because na magka-birthday, so how could you greet Jesus Christ a happy birthday where in fact, there is no evidence that Jesus Christ was born on December 25.
Dito lang titak bertisur ti Biblia yung tinakapasat. So, pampanunod lang ti tao dito. Ang ahang ka pampanunutan niya ako Diyos. Kahit mo ka pampanunutan ti tao, those are all in vain. Iso nga, no, regaluan dat, thank you. Ang no regaluan dat, kaputa, Christmas, hindi bagbaga ta Christmas, at agad mag-anugutin na Christmas. Regaluan dat, kaputa, ipagpatig dat, ay itong dat, then I will accept it. You see? Kasta na talaga, ay tinakapsat. So, sabi ko matagbaling na nalawag, ay tinakapsat nga. No, apay, at the Church of Christ, we do not celebrate Christmas just because there's no command from the Bible that we have to celebrate the birth of Jesus Christ. We do not celebrate Christmas because December 25 is not the date when Christ was born. We do not celebrate Christmas because there's no approved example on how we celebrate His birth. Apa kami na ya? Muna tano, adda iti ibiling kami na Apisos, adda iti aramidin kay bagana no kasano pa ng arami. Instead of celebrating the birth of Christ, God or Jesus Christ has commanded us to commemorate His death. Imbes nga binili na tayo nga laglagipin tayo di pa nakayanak ni Apisos, binili na tayo kitdi nga manglaglagip, ije papatay na. Kunade Kapitulo 11, ije umuna Korinto, anya, kainawat ko ti Apo, tinyawat kumot ka na kayo, anya Apo Isus, hindi umit lang arabian na yawat, nangalay ti tinapay, kiti diya nakapagyaman ng pinisi na kit kinunana alaan nyo kaninyo, dahil ti bagi ka mapisig, apo ka na kayo, aramidin nyo dito, yapang laglagip kanya. Kit kastamot tinala na ti kupay, ti karpasanti pa ng rabia kinunana, dahil ti akupay, so ti barong atulag iti darat, aramidin nyo dito nga masansan, amay paay, apang laglagip kanya. Iso nga, naibilin, kapanunutan niya po Diyos dito. Naibilin, nga laglagipin tayo, di patapalay na, naibilin, nga laglagipin tayo, di pa nagtutok na di cross. Naibilin, no kasano nga laglagipin tayo, tayo pakita ni Apo Isus di ehemplo. And so we have to do that. Dito iti, aramidin tayo, kas pang laglagip, iti papatay, but because, awan iti, insuro ni Apo Isus, no kasano nga lagipin tayo, di pa nakayanak na. So why, anya nga rason, nga tayo lagi po yung pan nakayanan. Dito'y saan nga nagkapo, iti kapanunutan ni Diyos. There is no Bible authority, awan ti otoridad, nga maalo tayo manipul iti Biblia, on how we celebrate the birth of Jesus Christ. Iso nga, masaya rin naman, ti kadwang kada kayo, ay iti nagkakapsa, sa mi, nga ibagado ito yung banag, tapno yung tigasta, katsaktan na kayo. Ngayon ibagami ito yung banag, agsipod ta iso, iti isuro ti Biblia. Dito iti pagtatapiran, dito yung programa. Sa dinuman ti yami, anyaman ti, kanya sa dinuman na lugar, pang isusuruan mi, we have to stand by the words of God. Because the word of God, isuda lang ito, iti bitig na kinapod mo. Napiso ko na, thy word is truth. So sabi ko mata, ma-ring itong galmay sa kadatayo, ay tinakabsa. Manen ulit at dadara na kasla nalintig iti may sa katao ng titungpal na daldara ni patay. Kasla nalintig, agsipod ka, aramidin ti tao deto'y gapo ka na puti ng Iso Kristo. Aramidin ti tao deto'y gapo iti pamadayaw ka na puti ng Iso Kristo. Ngayon laglagipin nyo agsipod, ta saan naggapo iti kapangulutan ti Diyos. Imbes nga mangiturong kada kayo, iti kinalintig, padayawan na kayo ti Diyos, kada iti aramidin nyo, ay iti nagkabsat may bagat, saan na kayo itong napadayawan?
saan na kayto nga ikan ti pamadayaw bigbigen dagiti kararabitin apay agsipud ta saan nga isu tinaggapo kadagiti kapampangunutan nano diket naggapo kadagiti kapampangunutan niyo dagiti pampanunot kung saan ito nga pampanunot ko nga Dios. Alawin sa pay kumatan nalawlawaga ti tunggal may sa kada kayo ket magayat yo nga dadupay ti panawen nga panag-aral kayo may papan kadagiti kapanpanag ituloy mi ti mga awis kada kayo iting kayo panag kontak kada kami kadagiti telepono nga ibagani ka sa Telbin kaya naurepay ito may panagimay mesa 8943 Maniki Pony Street Waipaho Hawaii ay ito namin nga papagayam ang ganti oras tayo at pagayam kapsat yo ti apo tinagal ni kapsat Melvin Ventura danon na tinembag nga malimyo saan kami nga kumaglaaw iti Merry Christmas danon bila ang tinaragsak nga aldaw ti tunggal may sa kada kayo ti apo kuma iti patuloy nga mga bendisyon ti tunggal may sa